action. Ketika mulut tak bisa berucap, ketika tangan tak bisa berjabat. Kami dari Bastoki Media Product, eh, sorry. Ketika mulut tak bisa berucap, ketika tangan tak bisa berjabat. Kami dari PT Bastoki Media Production mengucapkan selamat. Ketika tangan tidak bisa berjabat, ketika tabaliak ado sambuikan. Cut lo, cut. Cut. Iko kurang entertain dang, kan basungkin ko. Jadi baa lai? Jadi baa ancaknyo? Jadi baa ancaknyo? Apo yo? Tuang dulu ka kiri, Yang. Apo yo, Yang? Ah, ka situ dah. Yo. Apo yo? Apo yo? Apo yo? Apo yo? Apo yo? Ndak, ambil kau tak, ambil kau, Mah. Mah. Apo yo? Iya. Bergerak, Mama. Apo yo? Jangan lah. Kayak, apo yo? Ah, apo tu, Jang? Apo tu? Kok kurang entertain dah nak? Apo yo? Kiro dak ado rekam. Action. Tunggu dulu. Hai. Dulu, cut. Keluar tak balik? Woi, woi, woi. Tarik sana. Tarik sana. Satu, dua, tiga. Oh, ya? Yo. Ah, tunggu dulu. Manga masuak ang, weh? Indak tu biko tu. Weh, pakai peci mah. Weh, ndak kayak Muslim doh aku. Hari ini kita akan take hari kedua untuk pembuatan video Idul Fitri. Kita ada kru jauh-jauh dari Jakarta. Kita lihat. Kita sedang, back leg, back leg, woi. Kita lagi ada di masjid, apa namanya tadi? Ah, tahu. Kita akan bikin video. Al-Hakim, Al-Hakim. Video wedding. Bisa di-zoom doang. Ada peci, Ang? Ada peci, Ang? Ya, Idul Fitri bukan untuk berpesta-pesta.